Non ke lalo, give and take pu apotlo mo, Hanse sangho ta pu-etlo. Give abang ke Block 1, Block 2 ke pidetlo latum. Kasohi ta Conrad Sangma, Chief Minister pen Himanta Biswa Sarma. Himanta Biswa Sarma si japonlo, Amit Shah, Narendra Modi, Bongali atum, Bihari atum order pensi klemlo. Bongali Bihari atum ha aning apangsamji aphansi klemlo, halatum aning kehang ateng pensi. Give and take pulo. Give abang ke latum kipu ke Block 1, Block 2 ke pidet nangji pulo. Lasi latum sohi ta chepidundetlo. Take abang ke konatlo ante? Ke-en thu nangji pu, Karbi Anglong ke-en thu nangji pu ke konatlo ante? Labang itum aphan nangpeklangkle ninghok ta. Karbi Anglong arlo ke, Karbi Anglong area angbong ke, Chomang atum ani, non Chomang atum area arlo ta Karbi atum arong dopik lang di hadak. Hala che-en thu-et nangji pura hala ke nangpithudet non pu ke pupelang non anta. Ako ilitum ta chini vangvedet amar hang hanghedet arokom. Komat non itum Meghalaya arlo Karbi atum adet konatsi do, rong ko-an do, puthek ma nanglitum? Ari chirung thate. Rong ko-an do hadak? Chininedetlo di. Lahelo itum ke, itum adet ta chechini thuthedet lang. Ko-an lang itum abang ke. Kachohang ke aphi alamlo. Chini ta chini thuthedetlo itum abang. Karbi atum kedo cheng adim ke Kor Ringkhang pu bodi. Hadak helo itum a-capital lo. Kor Ringkhang. Hadaksi Karbi atum aphrang pen ta hem thengsong si kachikim kim apot. Amatsi ha adung arei kedo achomang atum abang ke, ri nong tere pusi nangpudun bodi. Nangke, ri pu ke det pulo, nong tere pu ke hala hem thengsong kedo atum pu bodi. Hem thengsong kedo atum pu. Kalima la. Mala ta chini thuthedet lelo ma. Di. Aja ri nong tere pulo mati. Amatsi ingsampiklo Kor Ringkhang ke. Amatsi itum, acha, Kor Ringkhang pu pilo lake, lake, Karbi atum apaisong pu bodi. A-city lo, bhari mohanogor lo, boha rong bhari rongsopi lo, recho ta hadaksi do, Karbi arecho. Thong Nokbe ta hadaksi dolo. Kangsam, kaphang-ok ahut pulote Karbi arecho lapen Karbi Thong Nokbe ta hadaksi do, dolo kaphang-ok ahut ke. Jantapur pen vangpo, Jantapur ke phang-ok-o apot lake Sylhet lake ha Meghalaya kikoi Bangladesh si dokoklo non ke. Hadaksi itum arecho kedo apot jo. Amatsi phang-ok ongpo kaphang-ok ahut lote Kor Ringkhang chevangjui titi. Itum a-capital lo, itum arajdhani lo, Kor Ringkhang, Karbi atum lasi Fort of Rongkhang lo. Ingraji, Assam, Khasi atum la chini lake. Hala Patricia Mukhim aphan le arjudam seta nangthanpo. Patricia Mukhim ke chini bodi. Alangli lo ke toktok abang. Arloso, non ke sarpi hoihoi lo. Alangli ta chini lake Kor Ringkhang pu, amethang si nai thandun lake Kor Ringkhang pu lake Fort of Rongkhang pu. Rongkhang apaisong pu. Rongkhang pulote lake Karbi atum si pudamlo. Chomang atum abang ke. Lasi Kor Ringkhang. Ante, Block 1, Block 2 ke nangpipo sa Kor Ringkhang Sopholing Room, arong, rong sirkep bak do dia dak kedo. Kor Ringkhang, Sopholing Room, Mukili Mukoi, The Champreng, Rong Marlu, pu bodi. Itum adet lo ke, itum adim lo ke di. Non ha Meghalaya arlo si dokoklo ke. Itum chehang ke chehang thu thepin la. Ante la give and take pu la. Hala si nangpi nangji. Tuliram Ronghang atum hangdunlo ma? Hangdundedet abang ke. Kipidun an cheturok abang ke. Kehang ke hangdundedet. Di kachehodaidun an cheturok yo abang ke. Anke la kapachehodaidun baret ke. Komat atumlo sita, dei. Komat atumlo. La Tuliram Ronghang aphan ningkan 10 CEM pemanlo, komat atumlo peman. Karbi atum anta kapeman ke. Rat atum anta, hala vote kipidundun he, halatumlo. Non ta dak ta do bodi, dak malom alam ta doji mene BJP atum hedi, vote kipidun. Alanglitum anta lo. Adet kachipidun atumlo. Tuliram Ronghang masi ketoidun, pidun not sa, puyo. Vote kipidun ahut. Pidun ko hodai dun ko sa. Lapu jo abinong ke. Amethang chichinine lo anta. Amethang la phakok thanni cholonglo, horjun chiplonglo, poisa pharo phobar longlo, choklo sa. Puyo di pudo. Itum abang ke election ahut le alam abang atu. Election ke lake netum lasi APHLC ke pulo, election ke netum ke khelile pathuthe. Election ke klemsi klemji. Aro politics ta netum ke khelile pathuthe. Politics ta keklemji netum abang ke. Netum ke pupu. APHLC atum abang ke. Chinilo ke di kado eta. Netum ke election ta pathuthe. Politics ta pathuthe. Netum ke keklemsi keklemji. Dahil kapathu ke ason kaprek alam. Ako CEM longthulo ke ne chuchi neke. CEM le long seta, MLA le long seta, MP le long seta, MAC le long seta neke chuchi. Netum ke keklemsi klemji. Itum Karbi atum ke jat ta kecho pu bodi kaita. Hai itum alun kitap along ta ketok do neke, Jisu recho pecho nang pu bodi. Jisu ke bang cho ta itum te deji bang e. Recho ta bang ke keklemsi keklemji. Lason ke itum ke di. Rakom ta kopilo kecho pu bodi. Kam klemkle ako si kecho si kapaphrang. Kopu ajat le lo ma latum. Kopu akhei ma. La hisap po di. Apenan Bongali sai se di. Lapulo ke ende kecheplang itum abang ke. Lasi kepho ke halatum ta phopo, phobomlo itum ta phobomlo. La apot non abang ke kacherai kamatha vek nangji ke itum angbong, la inglong arat atum an Chomang pen tame, Naga pen tame, Kuki pen tame, Dimasa pen tame, jat pen tame la chebohongdedet nangji. Labang si jasemet itum klem nangji. Lapen Chomang adet arlo seta netum dokok seta netum aphan nanglangpon nangji pu abang si ili puthip nangji. Lapen nangtum ta dak nangdodunkok seta netum ta nanglangpon vekpo pu abang si itum pu nangji. Labang ke ahok alam lo lake. Athema itum Karbi det le itum kehai unji, la India government pen kachesong ra kaperemji pu ke un-e itum. Itum chelangpetpet te un-elo. Lasi non itum APHLC abang ke inglong arat kedo-an lapen Khilonjia Ohomia pulo. Ohomia lapen aphrang pen kedo Ohomia atum lapen Adivasi atum an itum chelangpet nangji pu ra itum kaningje bara titi lahelo. Pupe te itum te ke-ong isu balilo. Karbi atum ko-an lo? Ha? Karbi Anglong itum ke 35% Karbi. 1951 aningkan census along itum Karbi atum bang pharo muluk angbong pen bang 88 do, 88 do, 88%. Laso ahut, 1951 ahut. Non 2021 aningkan ke bang pharo amuluk angbong pen Karbi atum bang Naga, Boro, Garo, jasemet la Dimasa, laheihui itum aphan nang convert peret lo. Shongkordev si ilitum aphan nang convert. Ilitum pupu bodi Assam bethe, la Christian atum convert peret titi pu bodi, ipupu. Ka convert kapaphrang emat lonte. Shongkordev, lapen Shongkordev aphrang meno. Seta Shongkordev helo convert nei lo. Shongkordev ke nak asor lo. Orissa asor ha lake. Lake Khotriyo monit, lake Kayostho monit. Lasi Karbi atum aphan ta convert baret lo. Lapen hala convert baret, convert baret si. Khasi atum aphan ta convert baret, convert baret si. Ohomia pu akhei kapinchong. Ohomia pu ke akhei akimi lake. Aphrang ningkan 500 aphrang ke Ohomia pu ave. Ohomia akhei masi ave. Nang kedun kopi masi Ohomia pu kepu-ilo. Itum Karbi adet dolo. Itum Karbi adet ha kepandam adu an. Itum a-Karbi adet lo. Rani lapen non ke Pandu pusi pupulo kepandam. Lapen ke ako Ibri chapter 13 verse 17 along pulo. Nangtum det a-leader atum aphan alam kroisi alam dun, alam kroi nangji pu badi nangkarjong kejokji aphan pu anta. Are Tuliram Ronghang ne karjong pejok unji ma? Nang ne dunkri te. Nangjokji lagi. Kejok lang amethang ne pilo ne jeplang li. Di. Lasi itum ke hala pini cholongdun chom di ke apo jo, amatsi hala